Oke, kita mau cekin Honda Brio. Katanya ada sesuatu yang aneh suaranya. Tuh, getar suaranya, suara melengung. Kita cek mesinnya coba. Mesinnya aman, tidak ada yang aneh. Tapi dipegang getar semua. Loh, kok aneh suaranya. Sepertinya rodanya. Kita puterin dulu deh. Kita putar rodanya. Kita cek. Ininya pakai sudah tengah yang kena kemarin dipakai akhirnya sudah lembek. Oke, jadi sementara ini masih diganti. Oke, coba yang sebelahnya. Oh, sama yang ini juga gerak. Ini sudah mulai bocor. Kita pilih kotak. Oke, kita lihat ini berapa isiannya.